Kardom kadoka ve phanta nangli toma phan arling channel hin pen ningkang som kardom pajirlo pini ke Lingjen mate gender aphuthak le chethan lo nang la penangli tumne li channel subscribe ke lang pulute subscribe tha video bang ta aning dok pulute like comment la pen share ta pi tha tangte pader de pin pen pangcheng ik phit lo na Lingjen gopilo mate what is gender ke tha men la pen men lar akrong lam the aphan pinsu alusu mate apia lo pachinti aphan Lingjen sipu munit aphan ke pinsu alusu la pen marat aphan ke api alu sipu Lingjen son ko ando mate how many types of gender are there ke tha Lingjen son plido po Lingjen masculine gender P. Lingjen feminine gender, V. Lingjen neuter gender, K. Lingjen common gender. Po Lingjen munit atuma phan ke pinso lapen marat mareng aphan ke alu pu pachini alam the aphan po Lingjen pulo men mate men lar lam the aphi po alo pu hei hui ang tak pachirap dun lote po Lingjen man po ke paklang Nepo abang do methan alo Johnny do P. Lingjen men la pen men lar lam the aphan api mate alusu bu pachini aphan P. Lingjen pulo men la pen men lar lam the aphi P. api pu ang tak pachirap lote P. Lingjen man po munit aphan ke P. marat aphan ke api pusi pu ke paklang Arling plus P, Arling P, B plus api, B api. Bonta Karbi alam along po Lingjen lam the lapen P Lingjen alam the ka prek do. Lason lam the aphan prek lam the mate aphi lam the sipu. Munit risomar okorjang tepo tipi ong ni po pe ik neng pinso aluso marat phak alu phak api teke alu teke api vo alu vo api alusu animsu alu api ve Lingjen neuter gender men mate men lar api alu pinso alusu ta tini ne mate ave aphan ve Lingjen sipu Hormu horter sining longle tomon arni aphan api alo pinso aluso chini ne mate ave lasi lahai hui aphan ve Lingjen pulo ke paklang hidi ajo tomon wang pik hon jeng thekma lang har lung isi wan tha ke Lingjen pinso arlo api alo aphan pura pet lam the mate asong akhe ajad aphan pura pet lam the aphan K Lingjen sipu ke paklang usumar atum jui pek methan adim ke me pekri wo injar thek lahai answer nili jongjong leka bondapon kali nili ta than kuru asat lang aphan chithik ek bom lasi nili kitab along ka charli pon long mokhasi paklang ek pon ke chok chanta dia ek tha choro lo nangli toma phan nili video kijut anang kelang dun report lasi mo puthara video long le chetong ek thulu nang do me thak me